Нӕ хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ, еу хатт дӕр ма уӕ зӕрдитӕбӕл лӕуун кӕнун, мӕ фарсмӕ лӕууй Саламти Заурбег, кӕчи социалон хузӕги фӕстаг рӕстӕг иссӕй стъалу, иронау зартӕ тӕлмац кӕнуй, уруссаг зартӕ ирон ӕвзагмӕ ӕма сӕ фарсбӕл мухур кӕнуй Фейсбуки. Ачи бон ӕрбахудтон нӕ нӕуӕг проектмӕ тынг дӕ. Ӕма ма уӕхӕн фарста, Заурбег, зӕгъай, ӕмдзӕвгитӕ ба нӕ финсис? О, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ темӕ дин рауадӕй дӕр атӕлмац кӕнун. Ех, ахъазни дзы, йӕхиуыл дзы ахъазни. Хуарз. Заурбег, берӕ дзорунӕй фӕйнун хуӕздӕр, игъосун дӕмӕ, ӕма дин ӕрдзӕф кӕндзӕн ами. Хуарз. Райдайӕ. Зарджытӕ нӕм баззади ӕрдӕгфыстӕй. Цал? Зӕгъ-ма мын, Гаккук, ныззар. Сахары цӕрон ӕви хъӕутӕй? Цӕудзӕни иунӕгӕй йӕ фӕндагыл, ӕхсарджынӕй ӕндиудӕй иуылдӕр куы фесты саст хӕсты. Бирӕйӕ дзы нал сты нӕ рухс зонды, ӕвронг удӕй хъӕбатыртӕй ныссӕлы та цӕссыг цӕсты. Цӕсты. О, мӕ хур, ракӕс ма мӕнмӕ, Мӕ арм ӕрбатымбыл ӕваст. Дӕ арт ныддар мӕ салд ныхмӕ. Удсаст. Цӕй кӕнгӕ мӕ сӕрибар ӕнӕ мӕнӕй, Кӕимӕ кӕсыс боны цъӕхмӕ ды дард? Дзуапп ратт. Хорз мын у дӕуимӕ зын ӕнӕ дӕуӕй, Сӕрбын ма ӕруадз, ехсӕй рӕвдыд уыдзӕн быхсаг. Быхсаг. Ёмӕ хур ракӕс ма мӕнмӕ, Мӕ арм ӕрбатымбыл ӕвваст. Дӕ арт ныддар мӕ салд ныхмӕ. Уыд саст. Ёмӕ хур ракӕс ма мӕнмӕ. Мӕ арм ӕрбатымбыл ӕвваст. Дӕ арт ныддар мӕ салд ныхмӕ. Уыд саст. Заурбек, тынг дӕ. Ӕцӕгӕй дин ӕй зӕгъун, фиццаг хатт комкоммӕ эфири адӕм алкедӕр адӕймагӕй лӕдӕрӕн давӕджи еумӕнкъӕй тухсгӕ дӕр ракодтайна. Исӕм дзы. Фал уӕддӕр хъӕбӕр дзӕбӕх разартай. Сӕйрагдӕр ей ӕма ӕма ачи бон дӕ фӕдтан, ачи бон дӕ нӕ комкоммӕ эфири фегъустан. Нӕ зӕрдӕ дин зӕгъуй берӕ ӕнтӕстдзийнӕдтӕ, ма тагъд рӕстӕги ма есчи нӕуӕг дзӕбӕх зар куд ратӕлмац кӕнай. Бузныг, бузныг. Зарбег, тынг дӕ.